Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang bagaimana cara mengobati ayam hutan yang terkena flu ya, atau ngorok, cekrek-cekrek. Dan ini kebetulan ayam saya mengalami ngorok ya. Nah, gejala ini biasanya disebabkan oleh kandang yang kotor atau bisa juga bergantian cuaca. Kan bisa juga sirkulasi udaranya jelek ya, jadi oksigen itu kekurangan. Nah, kemungkinan juga. Tapi berdasarkan perawatan saya, karena saya setiap hari membersihkan kotorannya, jadi tidak mungkin dari kandang kotor atau dari sirkulasi udara. Kemungkinan ayam saya ini terkena penyakit karena perubahan cuaca. Nah, setelah saya memakai obat ini ya, nanti saya kasih tahu obatnya dan cara pemberiannya. Alhamdulillah ini sudah 2 hari ini penyakit ngoroknya sudah mulai reda ya, dibanding kemarin ya. Lemes banget kemarin ini, ayamnya lemes dan nggak mau makan. Tapi sekarang ngoroknya masih ada, tapi makannya sudah lancar ya. Sekarang sudah lincah lagi. Oke, saya sarankan ya buat teman-teman semua, jika ayam hutan atau ayam kampung kalian mengalami penyakit ngorok, kalian jangan dulu kasih pakan pur ya, karena pencernaannya itu kurang baik. Jadi dia itu mencernanya kurang baik. Jadi saya sarankan aja memakan buah pepaya ya. Jadi kan teksturnya itu lembut, jadi mudah dicerna sama si ayam. Nah, ini buah pepaya ini sudah dimakan ya. Dia suka banget sama buah pepaya, dan buah pepaya ini bagus juga ya buat pengobatan ngorok ya. Oke, kita langsung saja ya, siapkan obat yang tadi sudah saya beritahukan ya, bahwa saya akan mengasih obat ini, namanya amoxicillin ya. Tapi amoxicillin ini dari apa namanya ini, Etamok. Nah, ini dia amoxicillin, Etamok amoxicillin. Ini buat penambah stamina aja ya, karena kan dia sedang sakit, jadi staminanya harus stabil. Dan ini satu lagi bawang putih ya. Bawang putih ini sebagai pengobatan ngoroknya, karena bawang putih dipercaya sebagai pembunuh bakteri ya, karena ngorok ini disebabkan oleh virus dan bakteri. Jadi ini sangat bagus ya, bawang putih sudah terkenal ya dari zaman dahulu. Ini obat herbal. Nah, obat amoxicillin ini dibagi 2 ya, untuk 2 ekor ayam. Dosisnya dikurangi, nggak disamain sama dosis manusia ya. Jadi ini dibagi 2, nanti dimasukin aja ke mulutnya langsung sama bawang putih ini. Nanti bawang putih ini dipotong menjadi 2 bagian atau 4 bagian ya, biar masuk ke dalam mulutnya. Nah, cara pemberiannya cukup mudah teman-teman ya. Bisa kalian pegang ininya, si ayam hutannya, dan megangnya ini biar tidak gerak-gerak ya. Ini sayapnya seperti ini, dipegang sama kakinya. Dan cara memberikannya,
Memang karakter ayam hutan ini seperti ini ya, sangat giras. Nah, seperti ini. Ini bawang putihnya. Nanti bisa kalian kasih minum ya melalui sepetan, itu buat meloloh lakbet ya. Masukin aja ke dalam mulutnya, mau air putih hangat atau mau air jahe, terserah kalian ya. Tapi alangkah baiknya memakai air jahe buat menghangatkan tubuhnya. Ini masih ada bunyi ya, krok krok krok. Oh. Krok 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 krok. Mudah-mudahan ini sembuh total ya. Baru 2 hari saya memakai obat ini dan alhamdulillah sekarang sudah mulai mau makan lagi dan aktif lagi ya. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Mungkin itu aja video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.